Hola mis niños, hoy aprenderemos la consonante N. El sonido de la consonante N es muy fácil, suena mmm. ¿Escuchaste eso? ¿Puedes hacer el sonido de la consonante N? Muy bien. Cuando la consonante N está acompañada de las 5 vocales A, E, I, O, U, tiene un sonido maravilloso. ¿Quieres aprender cómo suena? Veamos. Cuando la consonante N está acompañada de la vocal A, suena na, como la palabra naranja. Cuando está acompañada de la vocal E, suena ne, como la palabra nevera. Cuando está acompañada de la vocal I, suena ni, como la palabra nido. Cuando está acompañada de la vocal O, suena no, como la palabra nota. Y cuando está acompañada de la vocal U, suena nu, como la palabra nutria. Ahora vamos a escuchar un audiocuento llamado El niño y la nutria. Y vamos a estar muy pendientes, pues vamos a escuchar muchos sonidos con la consonante N. Como todos los días, el niño salía a disfrutar de la naturaleza y así jugar un poco. Siempre llevaba consigo su juguete favorito, una nave espacial. Al niño le encantaba disfrutar del hermoso paisaje, árboles y animales. Un día, de regreso a casa, decidió tomar el camino más corto, cerca al río, y así llegar más pronto a su casa. Pero se detuvo un momento y decidió observar el hermoso paisaje, colocando su nave espacial, sin darse cuenta que la había colocado mal, y ella rodó y cayó en el lago. ¡Qué triste se sintió el niño! Había perdido su juguete favorito, su nave espacial. No podía acercarse al río. Mientras lloraba, observó que algo flotaba en el río. ¿Qué será? ¿Qué será?, se preguntó una y otra vez. Y de pronto observó que venía nadando una nutria y su cachorro. El niño, poniéndose en pie, se colocó muy feliz, pues podía pedirle ayuda a la nutria. Y le pedía una y otra vez. Mamá nutria y su cachorro se sentaron sobre la balsa, contemplando la nave espacial que flotaba y flotaba. El niño le pidió su ayuda y la nutria se ofreció a ayudarla, pero le dijo que también tendría que ayudarla a ella. La nutria, muy astuta, le pidió al niño que por favor le consiguiera una rica y deliciosa naranja y también unas ricas nueces. Pero le advirtió al niño que debía de tener mucho cuidado al acercarse al árbol de naranjas, pues en el árbol había un nido y tenía que darse prisa, pues se aproximaba una nube gris. El niño rápidamente sacó de su bolsillo un papel y lápiz y tomó atenta nota de todos los detalles de la nutria. El niño se acercó al árbol de naranjas con mucho cuidado para no molestar a los pajaritos y sus huevos que estaban en el nido, y atrapó la naranja. Muy feliz, la guardó en su bolsillo. De camino al río, recogió las nueces y las guardó también en su bolsillo. Muy feliz, el niño se acercó rápidamente donde estaba mamá nutria y su cachorro que lo esperaban,
y le dijo que ya tenía las ricas naranjas y las deliciosas nueces. Ahora era el turno de Mamá Nutria. Colocando su cachorro sobre un peñasco, saltó al lago y rescató la nave espacial del niño. El niño tendría nuevamente su juguete favorito, su nave espacial. Una y otra vez le daba las gracias a Mamá Nutria y ella también estaba muy feliz. Y así quedaron muy contentos. Con esto termina nuestra historia. Y así nos despedimos de la consonante N. Adiós, consonante N y fin. Y ya sabes, si te gustó mi video, no olvides darle like y suscribirte a mi canal activando la campanita de notificaciones. ¡Nos vemos!